Wel, mae rhaid fi ddweud, Catrin, yr arddangosfa mwyaf hyfryd o bethau blasus i te Prynhawn. A dim ond ni'n dathlu'r te Prynhawn wrthnos hyn, wrth gwrs. A ie, beth sydd dynnu fan hyn yw amrywiaeth o disiynau bach, ond mae rhaid ni ddechrau dy'r pethau sawrus, wrth gwrs. A brechdanau yw hwnna'n draddodiadol heb crwst, gyda'r cucumber neu hufen gaws, neu eog wedi fygu yn eitha neis hefyd. A wedyn mae rhaid ni gael ysgon, fel ti'n gweud, Dafydd, gyda'r hufen a'r jam, a wedyn tartennau bach sydd yn ei ffrwythau fan hyn, mae'r brownie dyn ni, a wedyn ni'n mynd i fod yn creu nawr yr Madelines gyda'r Chnau Coco a'r Mafon. Felly, mae nhw'n gallu fod yn, erbyn nawr, mae lot o rai gwahanol o se gael y te Prynhawn, sawrus, siocled, ond ni'n mynd i fod yn fwy clasurol heddi gyda'r tisiynau bach melys, a mae'r ffrwythau gyd yn ei tymor. Felly, sbwng arferol yw hwn, sy'n syml iawn, y gyd sydd â fi fan hyn nawr, yw 150 gram o menyn, meddal, a 150 gram o siwgr castor. Wedi chwipio fan hyn nawr fel bod ni'n neud sbwng Victoria. A na gyd sydd eisiau wedyn yw 3 wyt ar dymheredd y stafell os yn bosib, gan bod hwnna'n mynd i fynd i'r cymysgedd lot yn rwyddach. A na gyd sydd eisiau wneud wedyn yw ychwanegu hwnna'n araf fach, ynddo fe. Felly, mwyn sicrhau bod e ddim yn gwahanu. A so ti ddim peiriant, jyst cymysgu fel sponge cyffredin? Sponge cyffredin. Right. Dyw'r cymysgedd ddim yn gymysgedd mawr, ynddo fe, 150 gram, felly mae'n digon rwydd i wneud gyda llaw. Neu'r peiriant sydd gyda, chymod, peiriant llaw hefyd a chi hefyd. Felly, roi ni hwnna mewn fanna. A felly, beth sy'n neud rai yn bach fwy special, wrth gwrs, yw'r tin a beth sy'n ni'n mynd i fod yn gweini y cyfan gyda'r mafon, wrth gwrs, a'r Chnau Coco. Felly, wedyn ni gwblhau hwnna, 150 gram o flawd wedi hidlo yn mynd mewn, a wedyn eto, jyst araf fach, plygu hwnna mewn tan bod popeth wedi gyfuno a sicrhau eto bod ni ddim yn colli'r holl air neu ni wedi greu. So blawd hynna'n godi, dwi'n cymryd? Ie, blawd codi. Felly, fel o'n i'n gweud, y tins bach hyn sy'n hyfryd, mae'r hain, dariol moles yw'r hain, falle bod lot o chi gyda'r hain yn y cwbwrdd yn barod, achos maen nhw yn rai hen ffasiwn i fod yn onest. Ond beth sy'n sicrhau bod rhaid chi'n neud fan hyn yw bod ni'n leino'r tin yn iawn, achos maen nhw siap a chletwydd, ynddo fe. Felly, na gyd fi wedi wneud yw defnyddio bach o fenyn neu rhyw fath o trecs, jyst i roi rownd y tin fan hyn. Darn bach o papur gwrthsam yn mynd ar waelod mwyn sicrhau bod y gwaelod ddim yn glynu. Ond mwyn sicrhau bod y braster ddim yn suddo mewn i'r disien, mae eisiau chi roi chydig o flawd fan hyn wedyn, just rownd y tin fan hyn. Mae hwnna'n mynd i amddiffyn y disien, ynddo fe? Felly mae hwnna i gyd wedi wneud fanna. A wedyn, na gyd sy'n eisiau wedyn yw roi y cymysgedd mewn. A dwi yn teddu pwyso'r cymysgedd fel arfer yw 45 gram yn mynd mewn mwyn sicrhau bod nhw ddim yn llenwi gormod, ynddo fe? A fi'n gwybod bod 45 gram yn gweithio'n dda. Na i jyst fynd o ligad nawr. Fi wedi wneud lot o'r ein yn ddiweddar, felly... a wedyn, jyst i'n erbyn bach gwahanol, roi mafon ffres wedyn yn y canol. A jyst newch siŵr bod chi yn gorchuddio'r cyfan wedyn gyda'r sbwng. So mae surprise y ti pan ti'n byda? Mae surprise bach neis fanna. Na, roi ni'r einau neu llochor. Mae'r einau mewn i'r ffwrn ar 180 tymerau Celsius, nwy 4 am ryw 20 munud. Jyst bod nhw'n dod lan, bod y sgiwer yn dod mas yn glir te. A felly mae dyn ni rhywbeth ffordd yn i orffen. Nawr, tunwch nhw allan o'r tin yn syth, a gadael nhw oeri wrth gwrs. So felly ni'n mynd i'r ran diddorol fan hyn nawr, a dyna pa mae'r fforc mewn ar y gwaelod, yw mae fe'n ffordd rhwyddach i wneud hwn. Felly mae eisiau jyst cyllell yno fi fan hyn nawr, a na gyd ni'n mynd i fod wneud, mae jam dy fan hyn. Bydd eisiau rhyw 150 gram o jam yno chi. A na gyd sy'n eisiau wneud fan yw gorchuddio'r sbwng gyda'r jam. Mae rhywbeth eitha hen ffasiwn am y sbwng hyn, i fod yn onest, sy'n cofio'r ein yn ferch fach. A wedyn, i weini wedyn, wel i orchuddio fe wedyn, dy'r Chnau Coco wrth gwrs. Fi eisiau mynedd fan hyn nawr, oes? Oes. Ti bron yn teimlo, ddyle ti gael rhywbeth sydd ti'n gallu rhoi mewn a troiau. Ie. Ond mae'r fforc yn helpu, achos chymod, mae'r jam yn mynd bach yn
dros bob man. Ti wedi defnyddio jam jelly fyna, neu dwi wedi mynd i dim gwaniaeth? Wel, jam eitha meddal yw hwnna, sy'n eitha da, achos ti moyn i ddarchuddio'r cyfan. So, falle talu ychydig bach fwy am y jam, achos mae'r jam fwy pryd yn fwy meddal ffordd na, ti'n mo? Felly, mae hwnna i gyd dros fan hyn. Fi'n mynd i ôl plat fan hyn nawr i ni gael jyst benni hwn, a gallwch chi flasu. Dwi ddim wedi rhoi'r tegell ma'n eto, boys, sori, wedi rhaid i ni drial gael disgled nesa. A wedyn, bach o hufen menyn wedyn, ar ei benne. A wedyn, fwy o mafon bach ar y top. A mae syml yna. Felly, torrwch trwyddo hwnna nawr, falle, i ni gael gweld. Os ydych chi'n moyn torri, lyflu. O, cofe fyna. O, na fe, ie. Na, beth fi'n gwybod hwn yw, mae pethau fel ydych chi pethau bach i fyta, mae swmp fan hyn, chi'n gwybod chi'n cael gwrdd Wel, gallech chi rannu hwnna, falle. Mae e bach yn fawr am te Prynhawn, ond ni. Mae pawb yn licio bach o disen, ie. Mae blas chi'n ffasiwn yn dan fe. Oes o'r Chnau Coco yw e, ie. Mae'n mor neis, dwi'n siŵr fydd, ie, fi'n dwi'n atgofion i nifer yn bydd e. Bydd. Mae hwnna'n lyflu.